Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat kepada Bapak Irfan Fatoni selaku dosen di mata kuliah pengantar aplikasi dan komputer. Saya Tubagus Alif Rahman Hidayat dari kelas 01 SKMB 007 dengan NIM 25109190357. Nah, di video kali ini saya ingin melanjutkan ya, sekaligus mengerjakan Microsoft Excel, lebih tepatnya di sheet ke-12. Nah, tanpa perlu lama-lama lagi, langsung aja ke video pengerjaannya. Nah, sekarang kita udah berada di tampilan Microsoft Excel ya, lebih tepatnya di tampilan sheet ke-12 nya. Nah, di sini kebetulan terdapat beberapa ini, 1 2 3 4 5 6 7 8 ya, 8 baris lah, 8 baris yang dimana harus kita isi, yang dimana terdapat rumus-rumusnya. Nanti rumus apa aja yang bakal saya gunakan. Oke, sebelumnya di sini terdapat instruksinya dulu. Kita lihat dulu instruksinya. Jenis instruksi, oke. Jadi di instruksi ini adalah semacam clue gitu, rumus apa yang akan kita gunakan pada saat kita mengisi mulai dari jenis angkutan sampai ke penghasilan sopir dan perusahaan ya pastinya, dan untuk yang di bawah-bawahnya ini juga. Oke, coba mari kita lihat dulu untuk di jenis angkutan ya. Jenis angkutan, setoran wajib dan upah, tentukan berdasarkan 2 awal kode, kolom kode dan mengacu pada tabel setoran dan upah. Ini ya, tabel setoran dan upah. Oke. Coba kalau misalnya itu kita bentar. Oke. Ini pakai VLOOKUP siapa sih? Pakai VLOOKUP. Habis itu kita left. Ini kita caps lock aja. Habis itu kita coba ini ada ini. Kunci dulu, kunci. Setelah dikunci, bentar. Lalu kita pasang 2. Nah, situ setoran tabel ya. Ini kita blok dari sini. Nah, baru itu kita Fn4 ya, atau di F4 aja. Kita masukin 2. Oke, sudah jadi. Kita tarik sampai 11 saja ya. Karena nanti di sini beda, mulai dari jumlah bus yang terpakai sampai jumlah angkot yang terpakai. Oke. Di sini ternyata isinya bus semua ya. Kita ganti aja. Jadi C5. Oke. Nah, ini dia. Oke, untuk yang setoran wajib ya sebenarnya sama aja. Cuman kita ini dia. Kita copy aja. Nah, di sini ya harus kita ganti. Nah, ini dia. Tinggal kita tarik aja. Nah, untuk yang di sopir masih sama. Cuman di sini kita ganti jadi 4.
Nah, sip. Oke, kelebihan. Untuk kelebihan. Penghasilan sopir. Oh, itu mah nanti ya. Untuk yang kelebihan, ini aja kali ya. Ini situ kita kurang, jadi ini kurang lagi sama. Oke, kita enter aja, itu kita tarik. Nah, untuk yang bonus pastinya harusnya ada sih ya, bonus sopir dan bonus perusahaan diisi dengan mengacu pada kolom prosentase bonus. Oke. Kita pakai yang ini aja. Pakai yang ini. Cuma nanti ada sedikit perbedaan ya. Nah, di sini pasti ya ini diganti jadi 5. Ini ya kita kasih kali. Kok kalinya kok bintang? Beda. Bukan, kalau misalnya di Excel, kalau misalnya ditambah tambah, minus minus. Cuman kalau kali bukan bener kali kayak gini, tapi bintang dia. Dengan oke, kita harusnya aduh ketutupan lagi nih ya H5 nya. Kita pakai H5 deh. Oke. Soalnya kita netral. Nah, yang ini sama aja. Kita copy juga. Kita taruh di sini. Dan di sini kita ganti jadi 6. Nah. Nice. Salah. Nah, oke, untuk penghasilan sopir dan perusahaan. Didapat dari upah sopir dan bonus. Berarti ditambah dong ya? Ditambah. Didapat dari restoran wajib plus bonus perusahaan. Ini gimana guys? Berarti ini di apa tadi? Upah sopir dan bonus. Oke. Upah sopir dan juga bonus. Tapi bonus yang mana? Coba. Udah ya. Sopir tambah nih. Oh, oke. Ada ya. Nah, untuk yang perusahaan, penghasilan perusahaan dapat dari restoran wajib. Restoran wajib tambah dengan
bonus perusahaan. Oke. Nah, ini nih yang bisa bikin bingung nih ya. Terusnya upah sopir bonus. Nah, di sini masih ambigu. Sebelumnya izin ya, Pak. Maksudnya yang dimaksud bonus tuh di sini masih ambigu. Soalnya kalau misalnya bonus kan sini ada dua, mulai dari bonus sopir dan perusahaan. Memang sepele cuman bisa bikin kagok juga sih ya. Gimana bilangnya? Harusnya gini nih, bonus perusahaan. Oke, berarti di sini setoran wajib tambah bonus perusahaan. Kita enter aja, langsung kita tarik. Oke. Nah, untuk yang jumlah bus ini sampai yang jumlah angkot terpakai ini, berarti ini masuknya pakai sum sih ya. Kalau nggak sum pakai kontif. Coba kita pakai kontif dulu. Kontif. Habis itu kita masukin ini D5. Ini ya D5, koma. Ini enggak. Ini 11. Kita coba lagi aja ya. Kita coba dulu, kita coba. Oke. Oke. Jumlah 1, 2. Iya benar-benar. Oke. Untuk jumlah penghasilan. Sini ada pastinya ya. Hitunglah jumlah penghasilan total tertinggi, terendah, dan rata-rata. Oke. Mulai yang dari sopir. Kalau misalnya jumlah berarti pakai sum kayaknya ya. Sum terus hitung apa, ditarik aja kan gini ya. Oke, bisa. Tinggal kita tarik aja. Nah, kita ganti tertinggi, berarti itu kita pakainya max. Nah, dari K5 ini sampai K12 sudah bener. Sampai K11 dong. Nah, terendah berarti kita pakai min ya tetap 5. Nah, sip. Untuk rata-rata penghasilan berarti pakai average rata-rata nih. Oke.
Dan untuk yang perusahaan sama aja sih ya, sama aja. Eh, apa sih ini? Nah, tinggal gini dong. Oke, mungkin segitu aja dari saya. Kurang lebihnya mohon dimaafkan, mulai dari tutur kata atau dari segi penyampaian saya yang dimana sekiranya masih kurang atau bahkan lebih buruk ya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.